Улатӑрта пурӑнакансем хӑй вӑхӑтӗнче Мускава хӳтӗленӗ, Бородино ҫапӑҫӑвне хутшӑннӑ, Парижа парӑнтарнӑ. Историксем ҫулсерен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ геройсен ячӗсене тупса палӑртаҫҫӗ. Хула библиотекинче ӗҫлекен Михаил Скрипин таврапӗлӳҫӗ пурнӑҫ тӑршшӗпе 19-мӗш ӗмӗр историне тӗпченӗ. Чи паллӑ пулӑмсем пирки вӑл пирӗн пултарулӑх ушкӑнне каласа пачӗ. Авалхи шахматсем тата ҫар ҫыннин тумне тӑхӑннӑ кӳлепесем. Ҫак экспонатсемпе хулара пурӑнакансем нумаях пулмасть 1812-мӗш ҫулта иртнӗ вӑрҫа халалланӑ куравра паллашнӑ. Улатӑрти таврапӗлӳ музейӗнче вӑл чылай вӑхӑт ӗҫленӗ. Хулара ҫуралса ӳснӗ ҫынсен докуменчӗсем халӗ архивсенче упранаҫҫӗ. Вӗсем французсемпе ҫапӑҫнӑ паттӑрсем пирки каласа параҫҫӗ. Паллӑ генерал Петр Кикин ҫинчен Улатӑрта пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Вӑл чылай ҫапӑҫура хастарлӑхӗпе палӑрнӑ. Бородинора Раевский батарейине пусмӑртан ҫӑлнӑ, Парижа парӑнтарнӑ ҫӗре хутшӑннӑ. Историксем палӑртнӑ тӑрӑх, Петр Кикин пӗрремӗш Александр патне пӗррехинче ҫыру ҫырнӑ. Кун хыҫҫӑн император Христос Ҫӑлавҫӑ чиркӗвне хута яма йышӑннӑ. Ӑна Аслӑ вӑрҫа хутшӑннӑ тата унтан таврӑнайман салтаксене халалланӑ. Михаил Скрипин таврапӗлӳҫӗн ӗҫӗсем пархатарлӑ. Вӑл тӑрӑшнипе чылай ҫын хула паттӑрӗсем пирки тӗплӗ пӗлме пултарать. 19-мӗш ӗмӗрте ҫапӑҫу хирне чылай Улатӑр ҫынни тухса кайнӑ. Кун ҫинчен калакан документсем вырӑнти чиркӳсенче вырӑн тупнӑ. Мӑнастырь пуҫлӑхӗ Андрей атте каланӑ тӑрӑх, ун чухне чиркӳ ҫыннисем салтаксене ҫапӑҫу хирӗсене пил туса ӑсатса янӑ. Ҫакӑ вӗсене тӑшмансене ҫӗнтерме пулӑшнӑ. Шел пулин те, ҫав турӑш паянхи кунччен упранайман. Халӗ ҫав вӑхӑта хӗрарӑмсен мӑнастирӗнчи масар чулӗ аса илтерет. Унччен вара хулара вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунӑ салтаксене пытармалли ятарлӑ вырӑн пулнӑ. Чиркӳ арканнӑ хыҫҫӑн вилтӑприсем те юлман. Ахаль салтаксен ячӗсене тупса палӑртма ҫӑмӑл мар, тет Михаил. Ҫулсем иртнӗҫемӗн ӗҫ йывӑрлансах пырать. Офицерсем пирки пурте пӗлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ахаль салтаксем ҫинчен те манмалла мар тесе шутлать таврапӗлӳҫӗ. Ҫавӑнпа малашне те ку енӗпе ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлеме палӑртать. Олеся Русакова, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов, Республика.